Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias, dinara kang padi na si Esdras ang tugon sa atubang kang katiripunan ning mga lalaki, mga babae, asing gabos na makakadangog. Enot na adlaw idto kang ikapitong bulan. Binasa niya sa plaza, sa tungod kang puwerta kang tubig, puon pagkaaga, sagkod pagkaudto. Sa atubang kang mga lalaki, mga babae, asin may mga pagkasabot. Ang mga talinga kang bilog na banwaan, nakatutok sa libro kang tugon. Nagtindog si Esdras sa platapormang kahoy, na ginibo para sa okasyon na ini. Binuksan ni Esdras ang libro sa panhiling, sa panhiling kang bilog na banwaan. Binuksan ni Esdras ang libro sa panghiling kang bilog na banwaan. Labaw siya sa bilog na banwaan. Asin pagbukas niya, tuminindog ang bilog na banwaan. Dangan pinag-umaw ni Esdras ang